E pōhiri ana tētahi tumuaki nō Te Tai Tokerau i te ripoata Te Pūaotana e kīia nei kia kounga ake ngā kaimahi me ngā pūtea ki ngā kura tuatahi o te motu. Hei tā Pat Newman kua roa rātou e hē ana. Nō reira te hiahia kia whakaūngia ngā whāinga o te ripoata e te kāwanatanga. Anei a Te Okiwa McLean. Irā te kōrero ko te manu kai i te mātauranga nōna te ao. Finally there is a report that says if you want your children to learn, if you want them to succeed in our education system, then the schools must be given the tools that allow them to do it. E pahore ana ngā tuarā o ngāi kaiako mā i te nui o ngā ākonga, te iti o te wā whakarite, me te kore i whai mātanga mate hinengaro. Engari e eke tonu ana i te ngaringari noa nei. It's absolutely crucial that we have more Māori teachers who have an understanding of the culture, have an understanding of how Māori children react and, and, and can make children feel that school is part of their life. Pākehā teachers try and Pākehā teachers do a good job in many cases, but it's just that difference of being one of our own that makes a difference. Koni atu i te 2000 ngā tāpaetanga me te aha e kī ana te nuinga, ahakoa e huri ana te ao, kei te ao kōhatu tonu tēnei pūnaha. There's enormous force in this report because there's an awful lot of voices in here who are saying the same thing. Heoi, hei tā te Minita he nui ngā tāpaetanga, he nui hoki te pūtea e ākina ana. This report, of course, will help to inform some of those future discussions, but I, I certainly can't guarantee that we'd be implementing everything in the report in the timeframes that they're talking about. It is billions of dollars of extra funding. Unless we actually say we're serious and it's going to cost money, then you have a choice. Do it, or else spend the money on um, building more Ngāwhā prisons and 150,000 a year to keep somebody in there. Where's the better spending? Ehara i te mea nō nanahi noa ēnei auē, hei tā Newman, kua aua atu i te tuangahuru tau tēnei tohe e tohea ana. If we don't follow what they say, then we are dooming another generation of children to half measures. Inā kē te whānui me te whāroa o ngā tono me te wawata o te pae arotake, ka mana ēnei hei te tau 2030. Te Okiwa McLean, Te Karere.